Tasi na faafiafiaga mai le tofa ia Suao Felise Mikaele, e pei ona faafofoga mai ai lo tatou atunuu, ia, ma le faamoemoe ta le 8, toe faafofoga le tatou talafou. Sina faafiafiaga o le taeao mai le faipese a le Puni a Lavaa ina ua lausu le toatele, ia, ma taumafaiga masani ua vaai foi le susulu matagofie mai le la. Ia, ma lenei aso matagofie i le aso Faraile, le gata o le amataga o le faaiuga o lenei vaiaso, ia, ae faapea foi ia tulaga latou o le uluai aso o lenei masina o Aokuso. Talafou ma le vaega o Talafou, o le a toe faafofoga i le tatou atunuu pe a ta le 8 i ona foi taimi masani. Ae faatalofa atu ia ma toe ofo alofa atu lenei taimi i le maleifua mai o le toatele lea faatoa maleifua mai, ia ma le isi toatele lea ua taunuu mai i le taulaga, ia ma le tulaga foi lele masani o femalagaaiga. E le gata o luga o le alatele, ia e faapea foi femalagaaiga masani latou i i le va o motu e lua. A te iloa ua taunuu le vaa i Savaii, ua taunuu ai foi le vaa lea na usu mai Savaii i Mulifanua, ia ma faagasolo ai pea ia tulaga latou o le tatou atunuu. Talia ia se polokalame mo le faamoemoe o le fanau i aoga, ia mo lena vaiaso fou, paelaga o le aso. Ia ma e ai le vaiaso lea e tapuni ai aoga. Le uiga o le faamatalaga, ia a o i ai le puipuiga o le tatou atunuu, ia ma galuega laveai ia e ave ai le faamuamua i le tulaga latou o le faamai o le fiva o ponaivi po o le dengue fever. E foi galulue ai le toatele ia ma le isi foi auaunaga, faalapotopotoga ma mafutaga e oo lava foi i tonu o nuu ma afioaga ia ua tau failimalima e pei ona molimauina lenei vaiaso atoa e le tele foi o galuega laveai ma galuega fesoasoani i le tautineia o le tele o vaega ia e talitonu o lo o aniae mai ai ia le tele o le namu ia ma tulaga foi le tau tuufua ai le namu ia ma vaega uma faapena. Ia malo le galulue, malo foi ia latou o lo o sa patino i ai lea foi pitolaau latou ia ma lea foi vaega o le galuega fesoasoani ia ma galuega mo le tatou puipuiga o le tatou atunuu, e le gata o le soifua maloloina, o le Matagaluega o Galuega, Matagaluega o Aoga, ia faapea foi sui o le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai, ia o le vaega foi o le Ofisa Tutotonu o le New York, ia ma le toatele o le sa auai foi ia aua le faagasologa o lenei vaiaso atoa i le fanaina o le tele o vaega o siosiomaga o faleaoga, ia ua oo lava foi i totonu o nuu ma afioaga i ekalesia i totonu foi o nisi o maota ma laoa, ia ua taamilo solo ai le galuega lea. Malo, malo lava i le tatou atunuu. Ia, ua leaga e ananafi, ia, lea sa maua e le tatou atunuu, ia faaopoopo ai ia le numera, ia lea ua fa i latou ua aveesea le soifua talu lenei faamai latou o le dengue fever. Foi sa i ai ia le isi faaopoopo, ia po o le isi foi alo o lo tatou atunuu, ia lea sa maliu i le aso ananafi. E pei ona lipotia i faamatalaga mai le soifua maloloina. A o le aso, le aso muamua o Aokuso, ua sii ai le tau o le penisini, oi, tau o le penisini, o le tiso, ia ma le karosini. O le penisini mai le $2.92 sene sa i ai lea ua sii i le $3.2 sene i le lita. Le masina nei o Aokuso, le sa $2.92 sene, lea ua sii i le masina nei o Aokuso le $3.2 sene le lita. O le tiso sa $2.96 sene le lita, lea ua sii i le $3.11 sene le lita. O le tau lena o le tiso lea ua i ai masina nei o Aokuso, a lea sa $2.96 sene i le lita, a lea ua sii i le $3.11 sene le lita. See mai le karosini sa $2.56 sene le lita, lea ua $2.69 sene i le lita. Ia, o se tala na mai i pepa a le Malo, ia po o le Matagaluega o Tupe, sa afioga i le Minisita o Tupe, ia faapena foi ona faamauina i pepa o faamatalaga i le taeao nei, ia ma leaga o lea ua tatou i le aso muamua lenei o Aokuso. O isi lava ia o mataupu e tele lava ina laga i le amataga o le masina taitasi, e tatou te talia ai pe alu i luga, pe alu i lalo, ia pe tumau ai foi. Ua i ai masina e lea sa tatou molimauina e tatou te agai mai ai, ia ae sau le lipoti e leai se suiga, tumau ai pea. Ae faapena foi la o nei isi masina e pau i lalo, ia ma isi masina e sii le isi mea, e pau i lalo le isi mea, faapena lava. Lea foi la e molimauina ia o fesuisuiaiga o lenei lalolagi ma fefaatauaiga o le tau o oloa, ia faapea foi le tele o atunuu o lo o vevesi ai taua, ia ma nisi o atunuu faapena, latou o lo o fai ma afaina ai foi le fefaatauaiga latou o suauu, ia e oo mai ia tatou nei ua i ai le vaega na o le maua se faamama-avega, ia po o le faaopoopo foi o le tau. O le tau lena o le suauu, ia ma le mataupu foi latou lenei masina o Aokuso, ae faatalofa atu ia Mau Malo, ia ma le latou vaega i ina i Faleasiu. Ia, faapea foi le fetalaiga mai le Loga ma le latou vaega i ina i Motele i Salafai. matagi e momoli atu ai Lo'u alofa i la'u Samoa atalasi. Agi mai se matagi e momoli atu ai Lo'u alofa i la'u Samoa atalasi. Talofa, e faafeiloai atu le mamalu o tatou au faatau ma le foi poloka lenei taeao. Ua ou faatasi atu nei i le maketi Fugalei e faalauiloaina o auaunaga a le NPF. Malo soifua tinā, ua mai o nei taeao. Oka, shine mai lou box. Le manuia faafetai, box. Oi, o lea e faasolosolo mafaufauga o le box. Ua e silafia e mafai ona resitala ma seuga o tupe tuusaunoa for voluntary contribution NPF. E tutusa lava faamanuiaga e agavaa ai le tagata o lo o faigaluega ia ma oe. Oi, se faafetai Sisi. Leva ona ou faalogo i le auaunaga lena NPF ae ou te le i alu lava e asiasi ai ma faatalanoa. A o lea la ua manino mata o le vai. O le a ou alu loa e fai lau resitala ma tuu ale i totonu sina $1,000 e amata ai. So Kaisi, mo le resitala NPF, ua mafai ona faatinoina i tatou ofisa i Apia ma Salelologa, e na o lou pepa whanau lava e manaomia e aunoa ma se totogi. Sole, ua leva ona i ai laka numera. Ae ou te le o iloa po o i ai sau paleni ka NPF. E a la lena tulaga? E mafai ona faaaoga lau numera tuai e togitogi mai lau saofaga ma siaki lau mavaega pe ua tau ona sui. Oh, manaia sina faamanatu. Ou te iloa ua tatau ona sui lau mavaega. Aua e popole, e tusa lelei lava faamanuiaga o lo o maua e oe le fai saofaga tuusaunoa ma le sui o lo o faigaluega. Maua le pasene, mafai ona fai le loan, aemaise faamanuiaga mo e maliliu, ma ponesi pe a retire. Oi se faafetai, se i toe sue mai lau numera o le NPF, se i teu ai le 5,000 lea ua maua. Hi, Jane. Good morning. Hi, vave a. Ua uma ona e resitala i le app a le NPF le le siaki ai le paleni. E uso, ua uma ona ou resitala i le polokalame faagasolo a le NPF lea na faataamilo mai le isi vaitaimi. Ea, e faapefea ona siaki lau paleni i luga i le telefoni? Vaai oe, e i ai le matou auaunaga e mafai ai ona siaki lau paleni. Ia. Silasila foi oe, faigofie ia. E mafai ona siaki ai lau paleni. Tala ai saofaga mo i latou ua retire. Oh. Talosaga ai nogatupe laiti. Ia. Ma isi lava auaunaga. O le faigofie ia o le app lea a le NPF. Ioe, oe le faifaiva, le fai fatoaga, le fai lafumanu, ma faatau so o se mea taulima i so o se maketi. Ua mafai nei ona e resitala, avea oe ma sui fai saofaga tuusaunoa a le NPF e aunoa ma se totogi. Resitala nei loa, ma teu se vaega o au tupe maua mo lou lumanai manuia. O le tofi o taumatane o le mumata i le afi se vaeane lau faasausauga e se lauga lau auauna i mafaufauga kili. Leai se vodka, leai se cheers, leai se tequila, fai atu faafia, leai se poker, leai se pia, musika e pakilia. O le tofi o taumatane o puipuiga aiga se vaeane lau faasausauga e se lauga lau auauna i mafaufauga kili. Leai se vodka, leai se cheers, leai se tequila, fai atu faafia, leai se poker, leai se pia, musika e pakilia. Kasi le kama e valua popo, o le isi kama e kakau. Lua kama e valu kau, o le isi e ofu au. Oi e ke ku mai ai le pusa le ulu, ola le mafaufau. A ko fafie ngai ou kua, nga faloloa i ou kauau. Fili mai lau i'a, leaga e vave gaasa le umu. Laku ni maaasa o losa i tu e le vai ia kumu. Maa i lau ie ofi ma le lau mago oe i sulu. Ae koe fili ma le lau i'a nga le wai fafo le ulu o le sumu. Maafea, le mafai na tali e lagolago. Aasa leaga o maa e ma le taele vai sigago. Pasi mai le sasae, ka moe fai a mama. Pe i ai ni mea nga kokoe anga poe maga'o e koe faafaga. Ae a leai, tago loa e faasusu mai lau peakaga. Su'e ma sau ie ofi o le a omu le utuakama. Cinderella, sau oe i tea e te paee. Lua launiu lelei vaai oe i see. Pipi'i mau Spider-Man, pipi'i e paise fee. Se isi ai pau ai le uma le tatou pese man. O le tofi o taumatane o le mumata i le afi. Se vae ane lau faasausauga ae se lauga lau auauna e mafaufauga kilia. Leai se moka, leai se Chivas, leai se tequila, fai atu faafia. Leai se poka, leai se pia, musika e pakilia. O le tofi o taumatane o le puipuiga o aiga. Se vae ane lau faasausauga ae se lauga lau auauna e mafaufauga kilia. Leai se moka, leai se Chivas, leai se tequila, fai atu faafia. Leai se poka, leai se pia, musika e pakilia. Fai mai mama, e muamua le sua le faafeagaiga. Sosoo ai lea ma le sua, mo le sao lenei aiga. Samoa, o mea nei e fai ma masagiga. Ua lalafaga, e pele i lou loto faalagiga. O le moana e le ausi, upu toeaiina fai mai o le i'a e vivi. O le fue lavelave, o le tootoo e le gausia, o le tupua e le mateia. O le vao filifili e na o le afioga te silafia. E le soona lotea man, tatau e faaekeke. Pei e sofa'i special unit mai meleke. Taape le aso gafua e tofukusa apa ma panikeke. Pei e ke lavea i se mafu e mai tai e sekeke. O le tofia o taua, o le puipuiga, o fafine ma matua. Ia afu lau tautua a e suea, sua e ke maua le pito i tua. Fai o le palapala, matua'i ova le magu o sua na o fono faapipii. Wae laititi, le aviivii e faigata leaga e tosi ai falalilii. Faiva o kamali'i o le fetalai, o faiva o le aumaga, o le tautuaina o le fono matai. Malosi o le nuu, e pola puipui ma vaavaai. Somatu palapala e tea, aua ne i galo se tatalo faafetai. O le tofi o taumatane o le mumata i le afi. Se vae ane lau faasausauga ae se lauga lau auauna i mafaufauga kilia. Leai se moka, leai se Chivas. Faaveaveaga o le taeao mai ia Vane Toloa, ioe, hae suea au e te maua le pi, koa i tua la i ai le umukuka, pusa mai ai ma le umu, a. O le tautua nofo tuavae ia ma le mea foi lele o le gagau le apolapola. O le tatou atunuu ua usu i galuega, ia faapea foi a lenei aso Faraile matagofie, le tau vaavaai atu i fafo, ia, ou te iloa tele foi ia ina paolo, ia pe tele foi ina tuu paolo, a foi isi taimi e timu, pe maulu le timu, ia, aua e foliga na o lenei vaiaso, tuga i nisi o aso o lenei vaiaso lea sa taumamafa mai le sau o le timu, ia, e pei o le taatiaga na i le tala mai le Ofisa o le Vaitau o se aso lagi lelei, ia lenei aso o le a fesoasoani tele ma faamama avega i le tele foi o galuega ma tiute. Alofa lou uso, aua ne i faaseseina. Faatalofa atu i le tatou atunuu, ia, e le gata o le au matutua, se iputi, se malu taeao, ia ua tele foi na faagasolosolo ia le tulaga latou faifaimalie o le toatele, ia pe afai o lea ua agai mai le isi vaega tele o le atunuu i luga o le alatele. Lea lava e oo mai le aso, faaauau malologa a le fanau, lona uiga, ia, e tuumamaina foi le pisi latou ma tulaga masani, ia, ua lelei ni aoga. Talia se tala mai le Matagaluega o Aoga, ia, ma le tuualalo a le Soifua Maloloina ma le tatou Malo, ia, o le a se tulaga e tatau ona i ai i le vaiaso fou, ia, le tulaga latou aoga. Ae o le aso, le aso muamua lenei o le masina lenei o Aokuso. Ae vaai atu ai e faagasolo ai ia, aua o le vaiaso muamua ai o Aokuso i tausaga taitasi. O le vaiaso lena o le mea foi lele o le faataua le suasusu o le tinā. Ia lena la, e leai lava la se paga o le tatou o le tama lea. Fia fai sou sea i lenei foi tauvaga i le taua o le suasusu o le tinā. Leai sona malulu e faavevela ae tumau pea o si ona mafanafana. Oe le tinā ia soso ia oe lau pepe. Tulafono faaulotoaga e faasusu soo. O le a le pine ona faamalieina lou loto. O le a e vaia o se pepe la poa toe la potopoto. Olo lelei le tuputupu o pauna le tina alofa. Ae a le tina pai e maligi oi mata i si pepe. Ua puta le manava au vae malima ua mimiti peini ave fe. E le galo lou mafaufau, tina i aso lava la ua leva. Momoe mai le tama i tiki ua upe i le susua uma koe ka moe eva. Ae ala tina i aso nei, ua musu i faasusu soo. Ua mai tama nei tilotilo mai, o lona susu ua kokoso. Alu ia oe Tise. Oe le tina o usuusu ua maoae. E maua ai polotini, vaitamini ma le minerale. Tagai ia Mose, na tafea i le vao utuutu. Na tamoe le teine sue mai se tina e tago e faasusu. Oe le tina, ia susu ia oe lau pepe. Tulafono faasolotoaga faasusu soo lau tama. Oe o le failele, ia tuli mamao papa. Taumafai pea na oe ia faasusuga o lau Faaviaviaga na o le taeao mai le toeaina foi o Eletise, a io o le pese le suasusu, le taua o le suasusu, ia po o le taua o le faasusu o le pepe i suasusu o le tinā. A, ia o le anava masani ma le manulauti o le amataga o Aukuso i tausaga taitasi e pei foi o le faataoto e le soifua maloloina o le lalolagi, ia lea foi e i ai le tatou soifua maloloina nei, salo ia o faalauiloa mo lenei vaiaso, vaiaso muamua latou o Aukuso, ia o le vaiaso o le faataua o suasusu, ia po o le faasusu o le tinā o lana pepe i ona suasusu e au lelei ai, lapoa ai le pepe koe momosi. Ia, faamanuia atu, faatalofa atu i le tatou atunuu, ia aemaise o tinā uma o si o tatou atunuu, tinā maitaga ma tinā o la e failele, ia o lena. Ae o le faalauiloa lena a le vaega lena a le NPF. Lea ua agai foi lele e oo lava le tagata e faatatau lana taui'a e saofai i le fale i'a e faatau le taui'a, e i ai le avanoa lena e resitala ai mo o le faisaofaga, ia le aufai pisinisi vaega uma. Ia, e pei foi ona i ai faalauiloa latou o le vaega o le Faaputugatupe Lumanai Manuia o Samoa le NPF. Manatua o le faagasologa o galuega mo le vaiaso fou mai le Ofisa o Faiga Palota, ia lea e amata ai ona faagasolo le galuega mo le tuuina mai o talosaga mo i latou o le palota muamua. Itumalo palota o Alofi 4 i Galetai, Falelatai ma Samatau, e faia lea i le Ofisa o Leoleo i Faleolo i le vaiaso fou. Faleata 4, Sagaga, Alofi 1, 2 ma le 3, e faia lea i le Ofisa o Leoleo i Afega. Lefaga, Faleaseela ma le itumalo Safata 1 ma le 2, faia lea i le Ofisa o Leoleo i Poutasi. Itumalo o Lotofaga, Lepa ma le Atu Aleipata, le Ofisa o Leoleo i Lalomanu. O le Vaa o Fonoti, Anoamaa 1 ma le 2, o le Maota Gasegase i Lufilufi. Vaimauga 1, 2, faapea foi ma Faleata 1, 2, 3, o le Ofisa Autu i Mulinuu. Mo tatou i Savaii o le Aso Gafua, aso 4 o Aukuso i le aso Faraile, aso 8 o Aukuso. Gagaemauga 1 ma le 2, Gagaifomauga 1, 2, 3, e faia lea mataupu vaetasi i le galuega i le Ofisa o Leoleo i Fagamalo. Vaisigano 1 ma le 2, Falealupo ma Alataua i Sisifo, faia lea i le Ofisa o Leoleo i Asau. Salega 1, Salega 2, Palauli 1, 2 ma le 3, ma Satupaitea, e faia lea i le maota gasegase i ina i Satupaitea. Faasaleleaga 1 e oo i le 5 ma le atunuu lautele e faia lea i le Ofisa o Faiga Palota i ina i le maketi i Salelologa. Ia, o le vaega taua lena o lea e loma ia le vaiaso fou, ia pei ona faatulaga mai foi lea galuega latou e le Komisi Faiga Palota mo tatou uma o lea e fuafua e palota i le palota muamua. Ia, lea e faia i le aso 27 o le masina lenei o Aokuso. Ba lea ua tatou i le Aokuso, sole, ioe, tatou te le o toe talanoa foi lele o le palota i le masina fou, leai o le palota i le masina lenei. O lona uiga, tasi le vaega taua o lea foi ua uma ona faataoto ma faamanino ia aulape ma aiaiga o latou foi e i ai manaoga, ia ma o lo o i ai le faamoemoe e palota i le palota muamua. A o tama la ia, e aofia ai le au matutua, ia o vaega foi ia e i ai manaoga tumau o le soifua, ia o vaega foi e noatia i galuega, latou e faigaluega i leoleo, ia nai vaega foi e falemai i alii ma tamaitai fomai, ia aua e le faapea a fai le palota ona taofia ai laia le gale ai lea o nisi e mamai. Ia latou foi na e agavaa e talosaga i le palota muamua. Faapea foi la, ma le 1700 ma ona tupu lea e fai mai le ofisa o le Afioga i le Komesina, o se fuainumera lena o i latou uma o le a galulue i le aso lea o le palota, o le faiga o le palota po o le faatinoina o le palota i le aso 29 o le masina lenei. Uiga o le numera atoa lava lena, pe 1700 ma ona tupu, e tatau ona palota i le palota lea, palota muamua, ia ma e tatau foi ona tuuina mai talosaga. Ia faapea foi la ma i latou e malaga, latou foi fuafua e tuua le atunuu i le taimi o le palota, ia e tatau ai ona tulimataia le lisi lea na tuu atu nei, ia po o fea e te agai ai mo vaega foi ia i lou itumalo faapalota, ae a leai, e avanoa le tatou ofisa i te tala atu i le ofisa autu i Mulinuu nei i Apia, ma le tatou ofisa foi lea i Salelologa. Ia, a o nisi la vaega mo le vaiaso fou e taua tele, ia, mo i latou o lea e fuafua mo le palota muamua. Faalauloa foi ia nisi o faalauloa, nisi o auaunaga o lea e faipaaga ma le tatou ma tatou faasalalauga, aemaise o le tatou faleoloa o faatoaga, e le gata i lona lala i Fugalei, aemaise foi lona ofisa autu i Vaitele. Ia, o se taimi foi ona tuuina atu lea i ai o tatou faasalalauga tuusao mai Vaitele, ia aua latou faalauiloa, aua leaga e i ai latou faalauiloa, ia, mo le Aso Sa o Tama. Ioe, ua tatou talanoa foi ia Aukuso. Ioe, se vaai le Aso Sa o Tama i galo, aemaise a outou ia i fafo, lafo mai se mane a le toeaina. Ia. Thank you. faafiafiaga na o le taeao mai le aufaipese a le matagi mai Sasae. Corina, Corina ma le la ua oso mai lenei aso fou ma lenei taeao fou. Ina ua toe 5 minute ona ta le 8 ma le tua ta le 8, ia o le taimi faatulagaina e toe faafofoga i le atunuu i tatou talafou pe afai e te le i maua talafou le ta o le 7. Ae ma le tua o le savalivali atu i le afa le 8, ia o le a maua ai le tatou faasalalauga tusao mai le vaega tutotonu o le tatou auaunaga le faleoloa o faatoaga, ia mai Vaitele, ia aua le foi a latou faalauiloa e taua tele mo le silafia e lo tatou atunuu, ma o le latou faapitoa lea e maua o le faapitoa mo le Aso Sa o Tama. Ia, pe a savalivali atu i le afa le 8 i le taeao nei. Ia, ou te iloa ua amata le tele o nisi o galuega, lelei lava ona faifai malie ia ma vaai tamaiti, ioe, tulaga e faanoanoa foi lele pe a tatou vaai atu, ia o tala e tatou te le mananao ai i lenei taimi. A o le vaai atu o a uma mai le soifua o lea tamaitiiti ma lea tamaitiiti, ia, e faapena lava, aua leaga o lea ua toafa ia la fanau ua maliliu, ia, faamaise foi ia le tatou polokalame i matua ma aiga, o nai fanau ua aveesea le soifua ma le ola ona o le faamai. Ae lelei ona vaai lelei tamaiti, tuu ia le tatou vevesi solo i le paloka, e la e o le au vaega foi o Vaega Faaupufai, o latou na e faia latou ia faalauiloa. Ae tatou o tatou talanoa i le faamai lea e tatou te ave i ai le faamuamua i le taimi lenei. Ia, ua leaga e se mea foi e le lelei. O le aafia mai o le isi tamaiti ae sue atu tiga o la e alu i o i, o la e alu i le faalauiloa la e fai, a, e taatia ese ngā telefoni e fai soo ma ae vaai tamaiti. Ai, a ua fiva, se sii le paipa, se o le mea e, ia, e faapena e ia aitia la e fai mai le aumātua aua e le i i ai ni ia mea i aso ia. Ia vaai le lau, lau ki ma le lau gonu, ia matua masii le paipa pe a ua fiva, a, faainu le penikolo ma ia faamalolo lelei aua le feoai sole, a, afio lae se. Ia, o lena, a, manatua foi le Aso Faraile lenei, aso muamua o Aokuso, ia, ua sii foi le tau latou o le penisini, tiso ma le kalasini, ia, e fua i ai foi ia oe sikaili ia faaave taavale, a, taatia ia isi taavale foi e na o le alu lava e le popole ai. A o le taavale la foi lele o se ata i ta taavale ta te faigaluega e sue le penisini e, a, le tupe e utu ai, ia, e fai foi, e galuega e faifai foi a ta, a ta faiga foi lele alu le pasi i le isi taimi, a, e faapena lava. Aua e i ai isi na faapena e sau loa le penisini ma le o sii, ia, amata loa ona faifailemu siana fealualuai, a. Ae lelei ona faifaimalie lo tatou atunuu, ioe, tatou talitalie ma tatou fai mea fiafia ma ia ave le faamuamua i le mea e tatau ona ave i ai. A, o lea tatou te le faamai, ia, e pei ona tapunia ai aoga, e tatau ona ave i ina le faamuamua a tatou matua ma aiga. O lea lava e faagasolo polokalame a latou ia o le palota e pei ona vevesi ai le toatele, ia, a o tatou ia i siosiomaga i aiga, ia, vaai lelei tamaiti i le aso. Tala fou, o lea ua tala 8 mai le vaega o tala fou. Talofa lava o tala fou mai Vaifanua. Ua oo atu i le toafa fanau ua maliliu ona o le tigaina i aafiaga o le faamai o le fiva o ponaivi o lo o pepesi nei i le atunuu. Na fesootai atu tala fou mai Vaifanua i le afioga i le Sui Faatonu Sili o le Matagaluega o le Soifua Maloloina i le vaega o togafitiga ma auaunaga. ia Papali'i Dr. Ulugia Tito Kamu, ma ia faamaonia mai ai le maliu ai o le isi tamaitiiti e na o le 9 tausaga le matua mai le afioaga o Mulifanua i le vaiaso nei ona o le faamai. O le faaauau ona maumau soifua o fanau, o le faailoga lava lea o le ogaoga o aafiaga o le faamai. Ua matuai faamanatu ai le Matagaluega i aiga ina ia mautinoa o le siosiomaga o le aiga o lo o mamā ma saogalemu. O le ala lava lena o le faaauau ai o le fanaina o nofoaga i vailaau e tinei ai le iniseti o le namu. I puipuiga ma togafitiga o e ua aafia i le faamai, o lea foi o lo o i ai le sao taua a le Sosaiete o le Koluse Mumu. Tou auaunaga ona o faalavelave faafuasei e pei o lenei faamai, ia ua faapea ai foi ona taumafai e tilotilo i le manaomiaga ia o le toto e pei ona galulue faatasi ai le Koluse Mumu ma le Matagaluega a le Soifua Maloloina e ala atu i le vaega lea e suesueina faamai ia po o le tatou fale suesue po o le fale suetoto e pei ona iloa ai. O le taimi lenei o lo o gasolo lelei lava ia taualumaga o le faatinoga o lenei galuega. Sa ou i ai nei i gauta i le fale suetoto ia ma ua faapea mai o lo o lava lava le tatou toto o i ai, peitai e le o nofoai ai le faatinoga o le galuega, aua o le galuega ia e le o po lava le silafia, e leai se tatou fale talavai e mafai ona faatau mai ai ni toto. Ua faailoa i le Matagaluega o le Soifua Maloloina o le tumamalau tele e faalagolago tele i ai le ono tetee atu i lenei faamai. O le aso ananafi na agavaa ai le atunuu e tauaao ai lola palota le tumau mai le Ofisa o Faiga Palota. E $30 le tau o le lola palota pe afai e talosaga atu i le isi aso ae maua i le isi aso. Ae $50 pe afai e talosaga nei ma toe maua nei lava. O nei seleni e faaaogaina e faatupe ai galuega a le Komisi o Faiga Palota. Na taua e le Komesina o Faiga Palota ia Toleafoa Tuiafelolo Alexander John Stanley, ua mafai ona tuuina atu i tua ina ua maea ona iloilo uma lola palota a itumalo e 48, toe 3 itumalo o lo o totoe e tatau ona faamaea i lenei vaiaso, e aofia ai Safata numera 1, Safata numera 2 ma le itumalo Siumu. O tapenaga uma nei mo le faiga palota o alo atu ai le atunuu. O le maua o se tusi pasi, o se laasaga e tatau ona patipatia i le soifuaga o so o se tagata soifua, o le faailoga lea o le amanaia o tomai, agavaa, taleni, o le malosi, finafinau, ma le taimi sa ofoina atoa i aoaoga na gapatia ai. O lagona na o i latou e toa-30 mai faalapotopotoga eseese e 14 o lo o resitala i lalo o le faamalu o Faalapotopotoga Tumaoti ina ua faaiuina semina na faagasolo mo le 3 aso ma tauaaoina ai o latou tusi pasi. O aoaoga pupuu nei e maoae tomai e maua mai ai mo o tatou tagata. O le faia lea o aoaoga e siitia ai tomai ma agavaa o ana sui auai, ia po o sui o faalapotopotoga o lo o resitalaina i lalo o le SACU. Lea la e i ai se tasi lea o vaega o lo o tele le manaomia i totonu o faalapotopotoga, o le siitia o tomai ma agavaa o tagata faigaluega, ia po o sui o mamalu o komiti faafoe a faalapotopotoga, ia maua tomai lea, tomai lea o le tusiaina o tusi talosaga, ia faatasi ai le faafoega o ni poloketi, ia po o atinae foi ia e taumafai e tali atu ai ia i faafitauli o lo o tulai mai totonu o faalapotopotoga. O le talitonuga lava ia o le faamalu o Faalapotopotoga Tumaoti e mafai ona faaleleia auaunaga e ofoina mo tagata lautele pe afai e mautu le lotoifale o faalapotopotoga lea e tali atu i manaoga o tagatanuu. O le ala foi lena o le taimua ai pea o le faamalu o Faalapotopotoga Tumaoti i aoaoga ma faamaite e tapue ai le silafia i vaega tatau ona siitia. E le o se mea faaleaoga le tautiga o i latou na auai i lenei aoaoga, e pei ona saunoa le sui o le faamalu o Faalapotopotoga Tumaoti i le feiloaiga ma Talafou mai Vaifanua. O le tusi pasi ua mafai ona faamauina i faamaumauga a le Faalapotopotoga o Faailoga ma Tusi Pasi Taualoa Samoa, ia po o vaega ia o aoaoga ia le faafoega o atinae, ua mafai ona faamauina ona auga autu, ia po o objectives i faamaumauga a le SQA, ua mafai ona recognise ai ia le aoaoga lea SANCO. So ia mafai ona aloaia ia latou taumafaiga o nei aso e tolu, e le o maumau ai o latou taimi, but e i ai sina mamafa o lo o i ai i Tusipasi e mafai foi ona faaaoga ia mo le agai i luma. O le aoaoga na faatautai ai i le faletalimalo a le Millennia i Sogi, ma na faatupeina e le Iuni a Europa e tauala i le faiga paaga ma le Faalapotopotoga o le International IDEA, o le faamalu o Faalapotopotoga Tumaoti, ae le gata i lea o le Faalapotopotoga Tau Pisinisi mo Tinā. Tala fou mo lenei vaega o le aso, manuia tele fuafuaga o feagai ma le atunuu. Tala fou la ua taulu atu ia le galuega taulogologo a le vaega o Tala fou. Ia, ma le faamoemoe e toe faafofoga i le ta 12 i le aoauli. E pei foi o le pitolaau latou masani a le vaega o Tala fou. Ia, latou e taamilo ma latou tuliloaina ia so o se vaega ma so o se atinae ma so o se faagaoioiga o le tatou Malo i tonu fai ma faaiuga fai. Ia, aemaise foi o tutupuga eseese o le atunuu. e fai foi le galuega latou e silafia ai e lo tatou atunuu ia le tulaga o lo o i ai ia lea vaega ma lea vaega mai le vaega o Talafou. Ae toe faamalo atu, faatalofa atu i le tatou atunuu, malo foi le onosai i latou ua leva ona amata galuega, ia faapea foi femalagaaiga i luga o le alatele, ia faifaimalie lou sa, ia e mai nei pisi tele foi lenei aso Faraile ma lenei lava vaiaso o lea e taofia aoga, ia o se tulaga foi lele faamama avega ma fesoasoani tele le pisi masani, lea e masani ona i ai i taeao taitasi. Ou te iloa ua tele ina amata galuega latou a faleoloa, i pisinisi, o le aufaioloa, i kamupani, ia ma vaega masani, ia aua foi ia lenei aso latou i tali atu i manaoga eseese o le atunuu. E le gata i pisinisi ma kamupani tetele, ia pe fai foi kamamatu ia i le taulaga, ia ma le tele o latou lala la ua faasoa atu i nuu i tua ma afioaga i tua, aemaise foi le motu tele i Salafai. Ia e faapea foi ia tatou faleoloa foi ia i tolu nuu ma afioaga. A faatalofa atu i le na foi i nai Faleula, ioe si a tatou tinā i nai Faleula ia Faavevela, ia ma lona faleoloa i nai Faleula. Malo Vela, ia alofa atu manuia tele lenei aso, aemaise foi Jerry, faatalofa atu ia Jerry Faalogou Sao Faileta Vaega. Ia malo le soifua manuia Tiegago, ae faapea foi Li'alia'i Aso Alofa, ia ma le afioga ia Muliagatele i Lumanai Tala i le Motu. Ia i latou o lo o mafuta mai maimoa mai i lenei taimi aemaise foi ia o tatou aiga ma lo tatou atunuu maimoa mai i atunuu mamao e pei ona i ai lenei aso Faraile. Ua silafia foi e le toatele ia le tatou agai mai i lenei taeao, ia a ua tatou fetai foi ma le siitaga latou o le penisini, tiso, ia ma le kerosini. O lena ua i ai, $3 2 sene le penisini, tiso $3 11 sene, ia ma le kerosini $2 69 sene le lita. Ia o siitaga na e pei ona sau ai mai le masina na tea nei i le masina lenei o Aokuso, lona uiga o lea ua sii le tau o vaega na, ia ma auaunaga na mo le masina lenei o Aokuso e pei ona faamaonia mai e le Matagaluega o Tupe, ia aemaise foi le Afioga i le Minisita o Tupe a le tatou Malo i lenei taimi. Faatalofa atu i le tatou atunuu, o se taimi ona o le 7:30 o le a tuuina atu ai a tatou faasalalauga i o i le ofisa i le nofoaga tutotonu o le tatou faleoloa o Faatoaga i Vaitele. Ia, o le a faapena foi ona tuusao mai ia tatou talanoaga ia ma polokalame aua le faalauiloa a le tatou faleoloa o se vaega taua tele, ia aemaise pe i ai ni latou faalauiloa mo le Aso Sa o Tamā. Umi ai lou ola mai. Tasi na faafiafiaga mai le Hawaii Pese lena le kukama. Ia, ma gaoioiga eseese a le aufaifaatoaga, ia o latou taga eseese ma latou tapenaga, ia aemaise foi o luitau eseese e fetaiai pea ma le aufaifaatoaga. A, ioe, mo le mea o le tigaina mai e mai le kaukalo, ia ma mai le ako kapisi i le pasi. Ia, e o atu tatou tomumu foi lele tatou i le kaunta tele ae O le tatou faasalalauga tuusao faamalulu atu e le o vaitele faasalalauga tuusao i le isi lala o le faatoaga, ia po o le tatou lala o le tatou faloloa o faatoaga le i Fugalei. A lea o le a faatasi mai ai ia talauina ia Maui Siisii, ia ma le tatou faasalalau la ua agai atu ai e tuuina mai foi ia faasalalauga tuusao ia aua foi faalauiloa a le tatou faleoloa. O le la foi ua motu atu a tatou faasalalauga i luga foi o le tatou api o foliga, ia ona o lea ua faaavanoa atu le tatou vaega lena ia mo le tapenaina mai o le tatou polokalame i Fugalei le faleoloa o faatoaga. Paopao i le malu mai o le tai taeao. Well, I remember long time ago, in the island of Manono, I gave one diamond mama to a lady named Moana. Her hair black and curly, hanging down below her belly. She's astoundingly beautiful. She says I'm the perfect lady. Moana, Moana, the children are crying, Moana. Don't you I ayanga to me. I don't give a damn, you see. Don't give a damn, you see. Moana, come over here. Would you please marry me? She says, I thank you if you love to me, but I'm afraid of you. But I'll speak to my daddy, my uncle and my mommy. Oh, sister, oh, brothers. Ia ma le mako aiga ako umalava. Moana, the children are crying, Moana. Don't you ay ay yanga to me. I don't give a damn, you'll see. One day we had a fight. My head she hit with a big falai. Wa o makapongia. Moana fa'atali, my dear. I woke up, she was crying. Felt sorry for what she'd done. I never understood this moment. She's crazy, all right. Moana, Moana, the children are crying, Moana. Don't you I yanga to me. I don't give a damn, you see. My English is not too big, but I know your configs. If you say no to me, I say no to you. I'm sorry for my wrong. Fa'alelei ta'ainga. You bring me plenty money to give the fa'alavelave. Moana, Moana, the children are crying, Moana. Don't you I anga to me. I don't give a damn, you see. Moana, Moana, the children are crying, Moana. Don't you I anga to me. I don't give a damn, you see. Moana, Moana, the children are crying, Moana. Don't you I Faamasinoga o le taeao mai le susuga foi ia Faanana Jerome Gray. A o talia ai le tuuina atu o tatou faasalalauga i le fetalaiga ia Moses Sii na i Fugalei i le faleoloa o Faatoaga. Ia, o se tasi foi o auaunaga ma se tasi o paaga e galulue soosootaua pea ma vaalua ma tatou polokalame faagasolosolo e le gata o le Tuai Pia faapea foi le TV9 le Pulega ma le aufaigaluega a le faleoloa o Faatoaga i le gata o Vaitele. Ia, e faapea foi lona alaala i Fugalei lea o lo o talia ai ou te iloa e le o toe mamao, ia ona tuuina atu lea i ai ma maimoa mai foi le tatou atunuu ia tatou faasalalauga tuusao aua foi faalauiloa a le tatou auaunaga. Morning. Mai le ua alu le lai. Le gufugufu ka o e fesioai. O le kamupani lenei o le faleoloa o faatoaga. Ia, talofa Greg, malo le soifua manuia. Ia, lagi matafi, sila maimoa mai foi i si o tatou atunuu i lenei itula o le taeao i le faaopoopoga a le polokalame o le taeao Faleile i le faiga paaga a le faleoloa oloa mo faatoaga, ia ma le tatou aga faasalalau o le 2AP Fatufono o Samoa, ia le gata i lea o tatou TV9. Ia e faatalofa atu ma ofo alofa atu i le tatou polokalame. Ia e fai lea faatauvaa ma fofoga a le Pule Sili ma le mamalu o le Pulega a le Faleoloa o Faatoaga i ona lala e tolu i Samoa nei, tasi o lo o tautuaina le motu tele o Sagapolu ma le lua o lo o tautuaina le tatou motu nei o Upolu i nei Fugalei ma le tatou lala i Vaitele. Faatalofa atu ma ofo alofa atu i paaga uma a le tatou faleoloa, ia ae le gata i lea o paaga a le tatou ala faasalalau, ia o lo o ua maua mai ia tatou faasalalauga so lava se tafa o le atunuu, ia po o lenei kelope o lo o e maua mai le faasalalauga. E faatalofa atu tupu ma ee o si o tatou atunuu, ia ae le gata i lea o tamā ma tinā matutua i lo latou foi ia matafaioi i le tapuaiga mau, le taputapuaia lea, ia o tatou fanau i le ulufale ma le ulufafo, ia ae le gata i lea o le tai ma le uta, ua totofi tatou ma maua ai agavaa tatou te galulue e le gata o le tautuaina o tatou aiga, tautuaina o nuu, ekalesia, a o si o tatou atunuu i le tulaga o lo o i ai le vevesi i le taimi lenei. Ia e faatalofa atu, a o tapisa ai la ia le tele ma le anoanoai o si o tatou atunuu i nisi foi o mataupu iloga ua talanoaina i si o tatou atunuu. Ia o lo o sologa lelei lava le folauga a le faleoloa o faatoaga. I le tulaga o lo o i ai oloa e le gata i le aufaiatinae o atinae o laau toto, o le atinae o le aufailafumanu, ia a o le pitolaau foi i latou e asia le gataifale. I le tulaga o lo o ua i ai oloa e fia faailoa atu i lenei taeao, ia o se taeao ese foi, ia i le tulaga o lo o ua i ai, o se vavega le aulia mai e tatou i lenei taeao. Ia a o se tulaga foi e tumatila ai le faleoloa faatoaga i le tulaga o lo o ua i ai ona oloa ua taunuu mai i le tele ma le anoanoai, ia o tatou oloa lava ma totoe le sapalai. Tulaga o lo o ua i ai. Ia o lena le faatalofa, faatalofa atu Samoa. Malo faafetai saunoa Greg. Ia, ua silasila mai lo tatou atunuu i le tele ma le anoanoai o oloa eseese a le tatou faleoloa o faatoaga. Ua outou silasila mai i ou luma nei, ia mo mea pei o iliafi ia o lo o taatitia i ou luma. Ia, lea ua saunoa atu ia le susuga ia Greg e tusa o le tulaga o i ai le auaunaga a le faleoloa o faatoaga. Ia, ae ou te manatu alii Greg, o le a see atu ia i le susuga ia Soke Tumanuvao. Ia, o la i le isi itu o le faleoloa, o le a e silasila ma maimoa mai ai, ia se i faalauiloa atu o tatou oloa i le tele o tatou oloa, aua le faatinoina o faatoaga ma atinae o lo o feagai ma oe. E faletua ia Maui, ae le gata foi i lea, ia o le uso ia Craig, ia mo le avanoa. Lea ua silasila mai Samoa i le tele ma le anoanoai o tatou polokalame sa faapea ona tuusao atu ai i luga o le tatou alaata po o le tatou ofisa autu, ia o le 2AP po o le TV9, ia le tatou ofisa. A o le taimi lenei, ia o se avanoa taua foi lea mo le mamalu o le tatou atunuu. E le gata foi i lea, lea ua silasila maimoa mai le tatou atunuu, le gata i faleoloa, ia, ae le gata foi i lea, o oloa, pei ona tolaulauina atu i le tele o taimi o tatou faapitoa, ia, e le gata foi i lea, i le tele ma le anoanoai o tatou oloa, ia mo le nofo silafia foi o le mamalu o le tatou atunuu. E ao ane i galo le tatou faalauiloa i le aso le vaiaso na tea, lea sa tatou live atu ai i Vaitele, ia, a o le taimi lenei, ia, o lea ua tatou i i nei i Fugalei. Ia, o lo o faagasolo pea le tatou faapitoa e ala i le Aso Sa Tamā, ia, i lenei vaiaso, ia, ae manatua, toe tasi le vaiaso o le tatou faapitoa. Lea silasila mai le mamalu o le tatou atunuu i oloa foi pei ona saunoa ai le faletua ia Maui, lo o matou luma. Ia o oloa nei o lo o faasolo ai le tatou faapitoa, ia mo le tatou aufaifaatoaga, ia, i le taimi lenei. Ia, e le gata foi lea, i le tele mai anoanoai o nisi o oloa, ia, o lo o mafai ona e silasila mai ai i totonu o le faleoloa faatoaga. Le itu lea o le tatou, le tatou uaea lea tau o le chain link, le 6 futu o lo o i ou luma, ia, lea sa faaaluina i le $400, ia, o le taimi nei, ua na o le $320. Gata foi lea, ia, o le tatou chain link lea, 4 futu. 4 futu sa faatauina atu i le $290, ia o lea ua faatauina ua na o le $232. See mai le itu o le isi tatou chain link, le itu e 3 futu, ia, lea sa faatauina atu le mamalu o le tatou atunuu i le $225, ua na o le $180 lo e faatauina atu ai i le taimi nei. E le gata foi lea, ma le itu o le tatou papuaa, po o le itu o le tatou pig fence ma le tatou goat fence, ia, i le 4 futu, $350 sa faatauina atu ai i le mamalu o le tatou atunuu, lea ua faatauina atu ua na o le $280. Tatou 3 futu papuaa, lea sa faatauina atu i le $330, lea ua na o le $264 lo faatauina atu nei. Manatua mai Samoa i le tele ma ma le agatā o tatou oloa, aemaise lava le itu o tatou a tatou pa. Lea ua i ai se manatu o le mamalu o le pulega ma le aufaigaluega e mafai ona tuuina i lalo ia tau po o le 20% ua faapauina ai ia tau o oloa fai faatoaga uma lava i totonu o le fale oloa. Le gata foi lea, le tatou pa povi, pa uaea talatala e faaaogaina i o tatou tatou manu palagi. Le tele lava na tulituli tagata a o lou avanoa nei. Le tatou pa lea 2.5 lona mafiafia, 385 lona umi. Sa faatauina i le $350, lea ua faatauina i le taimi nei ua na o le $280. Le gata foi lea, o le tatou uaea lenei, 1.5 lona mafiafia, le gata foi lea 500 lona umi, lea sa faatauina atu le $330, ia o lea ua faatauina atu le mamalu o le tatou atunuu ua na o le $264 lea ua faatauina atu i ai. Ae le gata foi lea Samoa, aua ne i galo, o vaega uma lava e faaaogaina i au pa faatoaga o lo o faapea ona faaaluina ma faapauina mo le taimi lenei mo le tatou faapitoa. Ma aua ne i misi lau avanoa. Manatua foi le tatou pa ua uma ona galvanize o tatou uaea, e faigata ona oo i ai se ele, ae le gata foi lea, o tatou pou e faaaogaina ai, o le tatou fao o lo o faaaogaina e tuitui ai, ia ma nisi lava tulaga o mea faigaluega e faaaogaina o tatou pa, ia o tulaga na o lo o faagasolo ai le tatou faapitoa o le tatou fale oloa. E le gata i Vaitele, lea ua tatou taunuu mai nei i Fugalei, ia ae faapea foi le motu tele i Salafai, o lo o faagasolo ai lava le tatou pau lava le tasi, ia mo le taimi lenei. A o le taimi lenei o le a tatou see atu i le uso ia Greg, ia ma nisi foi o oloa o lo o mafai ona maua i le fale oloa o faatoaga i le taimi lenei, ia mo le nofo silafia foi, aua ua maua ia lou avanoa e te silasila mai ai i oloa pei ona matou pesepese atu ai lava i taeao Aso Faraile taitasi uma lava, ia ma le faletua ia Maui, ia ma nisi foi o le aufaigaluega. Ia, le uso ia Greg. Ia, lena Samoa ua e faafofoga atu ia le tulaga o lo o i ai nisi o le tele o tatou oloa ua mafai ona faaluina i le tatou faalauiloa mo oe le failafumanu o lou taimi lenei. O le logo e tātā pea ia ia te oe le failafumanu. Ia, e sao le tala a le isi mala a le matou nuu i tulaga o lo o i ai le faalauiloa. Tasi le vaiaso o lo o totoe. If you miss the bus, the bus miss you. So, o le taimi lenei ia oe, catch the bus. Ia, o le taimi lenei ia Samoa, o le taimi e te misia ai le faalauiloa, e le toe foi mai lona tau pau. O le a toe foi lona tau i le tulaga o lo o i ai ia tau masani po o le tau tuai ua tatou oloa nei o faaluina ai, aua ua uma ona liuliu le tofa foi po o le utaga poto i le Afioga i le Pule Sili ma le mamalu o le Pulega i se vaega foi lea e mafai ona ofa atu ai, aua o le upu lea o lo o tulitulimatagau ai pea le tatou atunuu, o se pau, se faalauiloa, a o se tulaga o lo o i ai tau faamama-avega. Aua e tautino atu le faleoloa o faatoaga, o tau ua mafai ona faatauina ai a tatou oloa e talafeuga ma le quality, ia po o vaega uma ua mafai ona fausiaina ai na tatou oloa, ma le upu e tuuina i ai, o le anagata. Upu lenei o lo o mafai ona tuuina atu i tatou oloa. E umi se taimi te faaaogaina, last and longer, ia ma e mafai ona oo atu i le silia ma le 5, 6, 7 tausaga e te faaaogaina ai nei oloa. Tulaga o lo o i ai tatou pou pei ona taua e lou soatau i lenei taeao, e leai se maemaea o le timu o lo o ua i ai le fesuisuiai o le tau o lo o tatou i ai. Tulaga o lo o i ai le tatou pou, e leai ma se maemaea o le timu ma le la, e le elea, e le palagofie le tatou pou. Tulaga o lo o i ai le maemaea o le povi, e leai se avanoa i le povi e mafai ona ia tineia le tatou pa uaea po o le tatou pa povi. Nifo foi o le tatou pa povi o lo o i ai, e ese le putuputu. A o lona maai foi la ia lea, na o le pai ai lava o lou lima, ia pei o le tulaga lena o lo o ua i ai le faamaaiina o le tatou pa, ina ia musu le manu papalagi na te taumafai e faaleagaina le tatou pa. Nisi nei o tatou oloa, sila mai moa si o tatou atunuu, ia le tulaga o lo o i ai ia le faamanatu a le faleoloa oloa mo faatoaga i le tulaga o lo o i ai ia tatou vailaau i aso faisoo mo le taumafai lea e faamateina ia le vao, pe tineia le vao o lo o solo i tafafale, luma maota, tualaoa foi ia le tulaga o lo o ua i ai. Ma e avatu faafautuaga foi ia le tatou vailaau, ua na o le tasi le tatou vailaau e faatauina i le pemita. Le tatou vailaau o le faga pe ua iloa i ai, o le vailaau tasi le aso, ia po o lona faa-Peretania o lo o ua faatauina ai o le Agriquat i le taimi lenei. Faatauina le 1 le lita, 5 lita, 20 lita, a ua lo o maua uma i faleoloa lala e tolu o le faleoloa faatoaga Vaitele, Fugalei ma le lala e tasi i Salelologa. O nisi o tatou vailaau, lua o tatou fitu aso ua mafai ona faatauina i le faleoloa faatoaga, o le Sting, ia po o le Roundup. Ae le gata i lea, o le faalelei eleele po o le tatou fertilizer, ua mafai ona auina mai e le faleoloa faatoaga e fesoasoani i se fasi fanua ua atofaina mo le faiga o lau atinae. Le tulaga o lo o i ai tatou fertilizer i le silasila mai si o tatou atunuu, ua uma ona vaevaeina lelei ia tatou oloa i lona faaaogaina alagatatau ma le taimi alagatatau e faaaogaina ai. Le uiga o le faamatalaga i le tulaga o lo o i ai tatou fertilizer, e ese le tatou fertilizer mo le faaaogaina i fualaau aina po o tulaga i laau toto fualaau aina. Ese le tatou fertilizer ua faaaogaina mo laau faiio, pei o le tulaga i le talo ma le tamu. A ua i ai foi la ia le fertilizer ua auina mai e le faleoloa faatoaga mo laau aa malolosi, pei o le tulaga o lo o i ai le fai ia ma le tipolo. Ae le gata i lea, ua auina mai foi e le faleoloa faatoaga ia le vailaau e tineia ai le limu o le iniseti, ia ma tulaga e taumafai e faatamaia lau atinae tele ma le anoanoai. E le gata i lea, o le manu faalafua o le sisi, ia o lo o ua taumafai e lepeti le atinae o lo o i ai ma taumafai e faatamaia ia le tulaga o lo o i ai le ola lauusiusi ma le lauolaola lelei o tatou atinae o lo o ua i ai a tatou vaisisi Blitzen, o lo o ua i ai foi le tatou vaisisi o le Iron Max, faaaogaina i le taimi o le tautimuga ma le taulaina o le all weather. Ia ua faaigoaina ai le tatou vaisisi nei. O le manu faalafua o lo o ua i ai ia le isumu se i tulou le faafofogaaga a si o tatou atunuu. Auina mai e le faleoloa faatoaga ia se tasi foi ia o vaega e mafai ai ona tineia lenei manu, e le gata i lea o le faga isumu ua iloga ai i totonu o si o tatou atunuu ia le faaaogaina pea o nei vaega uma mo le tineia o manu faalafua. I le tulaga o lo o i ai le everyday use, o le needs, ia po o le wants foi a le tatou farmer, ia o lo o ua i ai a tatou oloa mo aso faisoo. Ua auina mai e le faleoloa faatoaga ia le tatou sapelu po o le agaese se i tulou le faafofogaaga a si o tatou atunuu. Tulaga o lo o i ai le tatou naifi nei, o le naifi tusitolu. Vaega uma o lo o fausiaina ai lenei oloa, e faatusaina i le manu se i tulou o le kolokokaila. A e silasila ma e tagatagai lelei i le manu nei, e ese le tulaga maofa o lo o i ai le tino. E leai se manu na te mafai ona tineia le malo o le tino o le mea nei o le manu nei o le kolokokaila. Pei o le vaega lena ua aumai e le faleoloa faatoaga, o le tulaga lena o lo o i ai le malo o le tatou naifi nei. E le mafai ona alu loa le tatou agaese lea, o lo o ua i ai la lana soatau, ia pei o le tatou faili tafatolu e alu faatasi ia ma le tatou naifi tusitolu. Nisi o vaega mo le manao tele a le tatou faifaatoaga po o le tatou au faiatinae, o lo o ua i ai a tatou oso ma vaega faapena. Silasila mai i ou luma nei, ia o lo o ua taatitia atu ai ia nisi o tatou oloa sa taunuu mai i le tatou container, ia na taunuu mai le vaiaso na tea nei. Lea la ua taumafai e aumai le faleoloa faatoaga ina ia mafai ona e nofo silafia ai pea si o tatou atunuu i le tulaga o lo o ua i ai uma o oloa o lo o maua i totonu o le faleoloa faatoaga. Le masima povi ua faatauina lea i ni tau faamalie loto, a o se tau talafeuga ma le tulaga o lo o ua i ai a tatou oloa. I ou tua nei, o le tulaga o lo o ua i ai le area o le chemicals. So o lava se ituaiga vailaau ua mafai ona maua ma faatauina i le faleoloa faatoaga. Herbicide, insecticide, ia ma le fungicide, tulaga lena o lo o ua i ai ia vailaau ua uma ona vaevaeina i categories taitasi ina ia mafai ona nofo silafia ai oe le atunuu i tulaga o lo o i ai vailaau ua faatauina e le faleoloa faatoaga. Toe see atu le uso ia Soke i le tulaga o lo o i ai nisi o tatou oloa, ae le gata i lea, o tatou oloa e faaaluina i le maa i le tulaga o lo o i ai le talutalu fou ma faaona po nei o lo o i ai i le taimi lenei. Ia, toe silasila mai Samoa ia i le tatou faapitoa, faafetai atu i le uso ia Craig foi i lona pitolaau i le itu o tatou chemical ia po o itu o tatou vailaau o lo o faapea ona faasalalauina i le taimi nei. Silasila mai Samoa i le tatou masini o lo o i luma, le tele o tatou polokalame sa mapesepese atu ai lava ma le uso ia Craig, ia, po o tulaga o Power Works po o masini o faaaogaina i le vaitaimi nei po o faaonapo nei. Silasila mai Samoa i masini nei e tolu mo se faataitaiga, lea sa faapea ona faamatalatalaina atu e le uso ia Craig. O masini nei e tofu lava ma le maa. Tofu lava ma le maa e faaaogaina ai ia le masini nei. I le ma faamatalatalaina foi i luga o tatou polokalame, e mafai ona e faaaogaina le maa o le masini lenei i le isi masini, i le isi masini. A, faataitaiga o le iliafi lenei. O tatou masini foi nei, o lo o faaalu i le tatou faapitoa. Faataitaiga o le tatou iliafi lenei, sa faatauina i le $1,300, a o le taimi nei, ua na o le $1,040 o lo o faatauina atu i le taimi nei. A uma ona e faaaogaina le iliafi, a ua uma le maa o le tatou trimmer lenei, e mafai ona e faaaogaina ai le maa lava lea e tasi, e faaaogaina ai le tatou trimmer lava lea e tasi. Lea sa taua e le uso a Craig ma ma taua luga o le tatou polokalame, pei o le oti ulu lenei o le laau. A, e mafai ona e teuteuina ai au laau, ia, mo maota, ia, ma laoa. Ia, tumau loa ua tele lava le lapisi, a ua uma foi le maa o le blower, a, e mafai lava ona e faaaogaina lava le maa e tasi e faaaogaina, e mafai ona faamamaina ai ia ia lau maota, ia, po o ou lapisi foi, faapea ona faaaogaina. Ae manatua, o masini uma nei, e tofu uma ma le maa. A, ae pei ona faafaigofieina atu, pe ua e augata foi le toe toe sue lou maota, e toe toe charge pe toe fafaga le maa, e mafai ona e faaaogaina lava le maa e tasi i masini nei, ia e tolu pe fa, ia o lo o mauaina e faleoloa faatoaga. Ae o masini foi nei o lo o alu i le tatou faapitoa i le taimi nei, pei ona pei ona fai fai atu le tatou tatou iliafi lea e alu i le i le maa, sa faatauina i le $1,300, ua na o le $1,040 lea ua faatauina atu i le taimi nei. E le gata foi lea o le tatou o le tatou trimmer, sa faatauina atu i le $1,200, ia, a o lea ua faatauina atu, ia, e na o le $1,000. E gata foi lea o le tatou blower, sa faatauina atu le tatou blower nei i le $1,100, ua na o le 880 ua faatauina atu ai i le taimi nei. Ia, manatua Samoa, o tatou masini nei o lo o faaalu i le tatou faapitoa, faafetai atu i le Pulega ma le aufaigaluega foi a le TV2 ua mafai ona maua tatou avanoa e tou te silasila mai ai i o tatou oloa pei ona matou pesepese atu lava i tatou polokalame o Aso Faraile ua tuanai. Ae le gata foi i lea, ua e silasila mai i totonu o le faleoloa i le tele ma le anoanoai o tatou oloa i nei i Vaitele, i nei i Fugalei. Ia, a o nisi foi e le o silafia le mea o lo o tu ai tatou faleoloa i nei i Fugalei, o lo o faafesagai tonu lava ma le maketi i Fugalei, ia, i lalo foi o le fale o le Bethlehem. Ae le gata foi i lea, ia, o nisi foi oloa, ia, mo le nofo silafia foi o le mamalu o le tatou atunuu. Ia, a o le taimi lenei, ia, o le a tuuina atu le avanoa, ia, ia le susuga ia Maui, ia, mo le faamaeaina o le tatou polokalame. A o le taimi lenei, momoli atu le agaga faafetai Samoa, ia, i le toe taunuu mai aua au faatauga, ia, ma nisi foi o tulaga, ia, o faatauga o tatou lafumanu. A ia manatua o le tatou faapitoa, toe tasi le vaiaso o le tatou faapitoa, e uma loa le Aso Toonai, faamaeaina loa, aua ne i galo. Ma le isi foi tulaga e logologo puialiiina ai le mamalu o le tatou atunuu, ua i ai le tofa i le Afioga ia Toomata, ia, i le faatauina. A faapea e le o lava lau seleni i le taimi lenei, e mafai ona fai au faatau, ia, ae totogi mulimuli, ae mafai ona deposit lau faatau i le tatou special lava lenei. A maea le special, e mafai ona toe togitogiina mai i o tatou faatau masani. Ia, pei o tulaga na o i ai le tatou polokalame, ia, o le tatou faleoloa o faatoaga i nei i Vaitele. Ia, nei taimi, ia, momoli atu le agaga faafetai, manuia tele nei aso Samoa ma ona fuafuaga, ia, mai ia matou nei, manuia tele nei aso, ia, ma le pulega ma le aufaigaluega i nei Fugalei. Malo faafetai saunoa Soki, o lena ua maimoa ma silasila mai le tatou atunuu ma faafofoga mai, ia, i le taumafai e faamatalatala atu le anoanoai o tatou oloa le faleoloa o faatoaga. Ae le i tatou taunuu i le faamaeaina o le tatou polokalame Soke ma Greg, o lea tatou te i ai i le vaitau o le pepesi o le faamai o le dengue fever po o le fiva o ponaivi. A o i ai ni a tatou oloa foi lea mo le tineia o le namu? Ia, ou te iloa o le tulaga taua lea ua e faafesiligia i le tulaga o lo o i ai le update a le soifua maloloina i nisi foi o ola ua maimau ona tulaga o le faamai. Ia, o tua nei, o lo o ua i ai lava le tatou vailaau, ia, mo le tineia o le namu, ia, po o le iniseti lenei o le namu ua maimau ai nisi o ola alo ma fanau. I le tulaga lava ia o lo o ua i ai i le fasi faitau a le soifua maloloina, e sili le puipuia nai lo le tai togafitia. Tulaga o lo o i ai le faleoloa faatoaga, ua matou auina mai ia le tali o lau fesili ina ia mafai ona e nofo silafia ma e sila maimoa foi i le tulaga o lo o ua i ai a tatou vailaau, le Baygon, ia le igoa o le tatou vailaau o lo o ua maua ia mo le faaaogaina i le fagaina lea o le tatou insect, e le gata i lea o le tatou bloa, faatauina i lona lala i nei i Fugalei, lona lala i Vaitele ma le lala i Salelologa o lo o ua maua ai a tatou vailaau lenei. O le tulaga o lo o i ai le faafaigofie le faleoloa faatoaga mo femalagaaiga, ina ne i ai nisi e malaga mai le motu tele i Salafai, ia o lo o ua i ai le auaunaga i Salelologa mo tatou vailaau lenei. Pei o le tulaga lena le tali o le faafesili, o lo o ua maua a tatou vailaau mo le tineia o le iniseti, le gata i lea, o a tatou fagavao mo le faaaogaina e ala lea i le faia o le fua faatatau o a tatou vailaau mo le fagaina o le tatou iniseti. Ia, o nisi o tatou auaunaga, tulaga o lo o ua i ai, ia, pei ona ou taua, ia, so o lava se isi o lo o maua mai le tatou faasalalauga, so o se tafa o lenei kelope, ia, o lo o i ai nisi o tatou auaunaga, ia, po o tatou online shopping, ia, po o faafetauaiga, ia, faaaogaina nisi o vaega upega tafailagi, ia, faaaoga mai le tatou Samoa Market, ia, po o le Maua App. Ae le gata i lea, e avatu faafautuaga lau silasila mai pea i le tulaga o lo o ua i ai le tatou uo i aso faisoo o le tatou Facebook page, Samoa Agriculture Store, o lo o mafai ona auina atu ai le tele ma le anoanoai o tatou oloa, ia ma nisi o tau faamalie loto, ae le gata i lea, o se auaunaga. O le a lava le fesili e te fia malamalama i tulaga uma e le gata i oloa, a o se auaunaga a le faleoloa, ia e mafai ona tuuina mai lau fesili, aua le musu, aua e te ma, e tuuina mai le fesili i se vaega o lo o e manaomia ai le fesoasoani. Nai o tatou aiga o lo o aitaumalele mai atunuu mamao, ia po o nisi foi o lo o i ai tulaga i sailiga manuia, e mafai ona fai mai tatou faiga faatauga tauala mai i a tatou vaega uma ua mafai ona faailoa atu mo faiga faatauga. E le gata i lea, nisi foi o tatou asosi ma tulaga faapena o lo o i ai tama tuai, teine tuai, o tulaga i auaunaga faapena, ia o lo o i ai ia tatou oloa ua mafai ona faaanuina i le taimi nei. Fai mai tatou faiga faatauga, ia po o se fai mai foi o se faatau ia tatou oloa faauluina le maa, aua sau meaalofa mo le Aso Sa o Tama, aua le alualu i luma o le tatou faiga mafutaga, ae avea foi o se pine faamau a le faleoloa faatoaga ma oe le faiatinae. Ae mai ia te au nei, manuia tele ia lavasiga ua tapena ai si o tatou atunuu i lenei foi ia amataga o le vaiaso. Manuia fuafuaga fai i le uta ma le tai, ia ma tiute ma faiva o lo o totofi tatou, aemaise ai le weekend. Soifua Samoa. Malo faafetai saunoa a Greg, o lena ua maimoa ma faafofoga mai le tatou atunuu ia i sui o le faleoloa o faatoaga o le susuga ia Soke Tumanuvao ia faapea foi Greg a Sam aua le taumafai e faamatalatala ma faamanino le tatou atunuu tulaga o i ai tau talafeagai ia ma fesoasoani foi ma faamama avega i lenei vaitau o le taugata o le soifuaga ia aua le faatauina o oloa i le faleoloa o faatoaga i Apia. Lea ua auina tuusao atu ai a tatou faasalalauga mai i inei i lona lala i Fugalei, ia, ae o le vaiaso talu ai mai le la, mai lona ofisa autu i Vaitele. Ia seia aulia ia le taimi masani i le vaiaso a sau, toe maua se isi a tatou faasalalauga tuusao ma se faaopoopoga o lenei polokalame. A ia manuteleina lenei aso Samoa, manuia le alo atu i le faaiuga o le vaiaso. Faasoifua ia. I have a dream, a song to sing, to help me cope with anything. If you see the wonder of a fairy tale, you can take the future, even if you fail.